Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang di channel Petualangan Sang Pemburu. Kali ini kami kembali dengan misi yang menantang. Berburu merpati merah di alam liar membutuhkan kehati-hatian dan kesabaran ekstra. Tapi petualangan kami tak terhenti di sana. Dalam perjalanan, alam memberi kami hadiah istimewa, yaitu umbut segar yang kaya manfaat. Penasaran seperti apa keseruannya? Yuk ikuti petualangan kami dari berburu hingga menikmati hasilnya langsung di tempat. Selamat menyaksikan. Coba. Enak. Buah. Kecil loh. Yuk.
burung merpati merah. Alhamdulillah kita poin 1 ya. Jauh ya kanai. Kita lanjutkan lagi. Kita ambil dulu ya. Kita ambil dulu. Mantap. Poin 1 lagi. Mana? Yo, tulang manusia. Itu tulang. Ya untuk. Tuh. Begini pura Pak. Itu ya.
Wow, mantap guys. Nah. Woi, ini gimana? Ayo.